Ya, talofa. Good morning. Ila ni tayau matang ofie. Ya, ale tayau. Langi le leifo ia te matau New Zealand nei ia ole ua ia sufo I po ole aso ngafua ole nei va yaso. Ya, va yaso fo I ua fa po le tua. Ya, I lo tau soifua lau le lei ia mai se fo I o se malosi fa fowina. Ya mfai on tatou toe fita pai fo I ia ile nei tayau. Ua lope ole tayau fo I na loloma. I fo fo nisi fa tau to tole nei yaso. Ya fo ia vi inga ile tua wa ole mfai on tatou wa toe sangi fa manuau. Aso nga fuole nei. Ya le aso se fo valu o ia masina o uni. Lua fes fo valu. Ya au tatou wa ngatu fo I ia masava ni pare koi fo. Ya ira on tono le va yaso. Ya se fo ka tau fie ya ole fionga ya fa na Jerome Gray. Esta sina o pese fo ia e pi a pa o mai lava I kai ao. Ia I tai le ki o fo ia le tu AP. Ia ka ma do fa si ma fo ia. To ina bolo ba zo ya so ia. Ia to e ma tu ai lava pi pa o mai pese le ia fa ilo me I ole aso fo o le tai ao fo. Ia fa ta lo fa tu ia to u ma lava fo I. Wo ma ba nga masani le ta to ala leo au nanga. Ya ale tatou radio Samoa Talave ya nga tai lea o le TV talalasi ya tau ratu fo ya unanga tatou Lower Bay TV radio news fionga le lipule afu ava ili ngango fau fa pe ia le fatua ya hana asila ya mala unanga aso fo nei aso for valu uni. Ia ora sobre ngai pi kele nga kau fa tuju nga tsar so chelo itato. E kele fa nga kau apa risi nga kale ua se e la fo ia le mafa na fana fo ia o le fa vela fo ile ko le potu ia nga tsa fo ile le ua mafa nga manga ia fo ia malonga palanga kiki. Ia kele ala pi nga fia ai. Fa sa o lo ai le tai. Ia ma apa ilo saungi apa ile tatou telefoni. Ia ma saungi e vili lo merfango I mai ngi kai. Apa pela o le tau ma ua o ile julanga le na. Aua. Fa ma losi e kula ilunga. Tal foto tu fine tu fente vanga vai lua. Rate le ia o le tu fine sini tai fere sua le fo e ma futu ngol por kalame rate le raisa fire. Ia mana la tu fo ma fitanga ia pola fo ila va tai mi wa o tu le taiao. Ya una ngalo ya tu nga basani shelta jo programa be invite for isesi ya orkele la for ngai kai mi mo ka ule ma fainga share tu mo invite tu tele lo pole ano ma fu anga iyo por mea ole ko so ale pale ai ngale ko fakanga ma ko oso ko la ko kwa oi yo ajala fa jo fine ya ese foleni isi mo sorta jo wala leo le ma fu foi America happy Father's Day. Iyo e o koe mga kua nei le sautama mo to umra fo nei le malo tele America. Ya pela le ke omi mai America Hawaii. E foi tutuila. E se fo tatou pese awa ia family twina o le aso sautama. Na tele sini batai fere su amra tau fo ma futanga le taiao. Ya ma lor ma futamai. Karka ko pese le. E se verka ko invite. Ya ona joe failo statu fa filoi fa wol tatu programa lita ya fa mole au ke vidi mai ngi ka ya fa mole la all the good things I've been dreaming all night long, it didn't happen at all, so I tried to push it and go really slow. When I was 16 I was feeling comfortable. Baby, it's time to let it go. The music's on me and nobody will love me but me. Say, oh no. I'm getting to lose control. It's like when we change the channel. No way I'm gonna stay and settle. It's like a wrecking ball. I'm starting to lose control.
Tala pajoila ia ile sungar kama malanga. Iyo sia uso ya ayo lupo te poru pale taonga. Ya orang awak kau sila-sila bai pu kau faale. Iyo. Malangonga fangongo. Ya malo la malanga manuia stay before ia. Karakalango aku ya menculang foi lau fai malanga. Ya orang acara ile ai pacara pajoia ile jovine ya meliumai pale taonga. If you were fear, so configure again. Happy Father's Day. Ever after. Happy Father's Day as well. Yeah, kalau ya tua tangata. Ya leva foto foto report kalam mana ngajai so fine ya jauh salam betiu. Ya percaya ya Frank Minu Fili. Ya percaya foi bangan le chayau. Baca ulah lamar maru kayau. Iyo. Ba ayah sis ike ngaki. Ya itu lang fo iyo. Ngaluenga ai lefa chawaina ir maluta ya ke ila yo mo fo si kere fongi fa no lava fa si silat. Good morning to all the Australians. To fide ya vai asiata ya betonga ya Nico tarafa ya Raisa Faya ya bala cho fo ye banga. Happy Father's Day once again. Ya leu support ya sio si vai pua kalau fasio si manguera sau kama. Ya just foi ano lau iloa ya wai longa nga musika dungo chacho wa pengen cepai langir nga chailea ya ole asu chacho chunu malela langi ako sio si vai pua kami ki vai fangaloa. Ya ka chala ile fa charo fa joy ma ko au wa New Zealand so le vai fa ko afe ala le au New Zealand. Fato afeala ma ko au New Zealand. Elo mo fia. Ya good morning Ana. Kege kior kau kalaso. Fa ko afeala. Bye ya. Ya wahalu wale la ko kapekengi. Wa fo ire kapekengi. Ai wa momoe bye ya ila chau. Ya nga chailea ya ole cho fine ya Leila avauli. Good morning Leila. Ya pape vela ia le coba ya matcha Celestina tupuola. Jalo foti ati poroseu. Elizabeth Asiata, Carlo good morning. Oa mai opo, ka fiu vidi ya. Ya lo foti fo ia le to fa mai malai. Ya Asiata, tabu imisa simo mar pretua. Ya lena au ngalo lau invite fa mole malau share chacho por kalam ole le fa kanga lava u ele CEO ole chacho Facebook maro file leo Mark iyo le fa kanga u ko invite kamai siaka le ko fa kanga inga o invite mo se time umi ranga wa boko akele ya ila ko we fei kamai pa invite. Good morning to my user si Ulai, tuning in from Sydney, Australia. Good morning si Ulai. Malo, kelea kako ori ngiyas. Jadi mau coba rusuh ya Mariota. Ya, pape foi oto mama mele maunga jalo fafa kai bersih nor chancho por kalam. Ya lenga. Awak kau kibo visi waka kau ye mea OLP a. Jajia pea ia ile fionga ile di pale bia. Ya malacho foi ya mu nga vivi. Bai ka kau ye su ka kau seleng. Iyo. Ai jajia pea ia ile fionga ile pale bia ya male susunga ya ola pi po OLP. Iyo. Inge ke ia di waka kau su OLP. Tole. Ai kau kira idor ka kai se kingo. Iyo. Ike waka ku vivesi. Ia matua ina fuare tele o nai tamali. Ia manisi fo yo fale tua ia ole au fai tofa mara au tama mai. Ai uma en soli. Ele ro pese konga a. Fa ya koi fo. Iyo. Ver po kala mo foi de fingerment. Ole fa vivesi ka ko ia. Ia matua ingai fo ia na inisio tamali o la junu.
ia mai ko suli lupa se fiki po se konga ia fa ia tu ai fo ila ia wa ke pure fo ka ko ia wa a fa kari nei iyo ele ia se sila sa ulungo le media la sa wa ka ukingo mo fai mai o ha ule nei o la pi iyo e mai mau fua ia re kai mia iyo e no good iyo aga ko vive sila ka ko via e share ko por kalame machancho chali e machancho musika ke lo la ukana e ke ia lo ba ko wa mama fa fo se i mare fale wa solo au ngo fi Yelena facciamo tu la giovane lugar por kalame Elisa Bishop ya mari chele au Aurora Lynn we ka feel like kai mama fa fo Aurora Lynn ya chama cha ya Aurora Lynn Pipi ya malana chau fo ia val yelena ka ko wi veva ka ko ka kier va ngala Ike wa ve si ya olapi ai no posi ma fa ila para utala ya wa ke ya wa savari vale mai lo ma fa io e lo posi fiki ya io posi fiki ngo fo ma se sa bo ho io ya le fai ai nei tu langa ya le fai ja chou via ya maka ko aka no ja chou program au ninga onei le salta ma fo ye lo ma fo chama ma lo meleke ia le usau ni fo se musika ia mo o jo ia se tami fo e tu na tu ja chou fa cha lo fa aso o se kwa le pese ngai e jau na ma tenta chou program le nga ole uru ya so fo le nei va ya so aso ma fu ma chou ya o lo le sa patile to tele o e o ma fo chama America atara fo ya eria po asi ia mala chou fo ma fo changa iyo nga o si ulai yar ka karu keiro enga ke si la fia ora pi no mo winga paura ro ka umo fa kar ngoi la sorngi iyo si ulai fa po uma mai so finga ngalo po ai ko ora pi atara fa tule sunga pali jo pali ya le ba fo mai fo ia le proclamer nga tse le John Meisake afa ma apira Yele na e fa mi fela minuti lo tsonu u pulo le tsa u pro tsaiso iyo la ngo ba mafu iyo nga mafu fa la ukala u mo le tsa tsa u pese lo tule e man tsai le proclam me o le malu tsa o lo ki sa ngi la proclam me vai iyo e la messenger ya fa ba sia u fo ia mama ya ja u kiri ka u ko lo nga suaf mama ya sia ka e fa sa proclam mangi va iyo le o tero watu ai wa kau moe umi fo i wo misia si o sona o malang iyo ai fa mai apele fa so ka i kom fa so ka ye sko inga fo leo ia tapa fo le so fa le nga le vionga ya bui o sia o mamai lava iyo esa si fo o toi nai ye wo loro na sao i le atu no sa mo le pomon ame ke le so ka i sko inga o bui se mai so na finga ngalo yo e po ia ko ngure o la pi me tulanga o mama o fai aku isia uso lea ua fai sau manu kai au iyo aka mai si o ese ari meu tatu le ai o no wingo lo tala ele fai nga tala fiso ta ile vionga ya bui iyo fa tala noa ia po afu ni fa amonia nga le tu ai lona soifua mai si le au na ile tu no peita ele mai mo so kai meu ke fia fa interview ai se ka usu e fo se ola pi awa ola utala monia o ai le ko mango ra zau i luma i public medium vai mai IMOLB iyo ma fa la ia e ku sa la po ai ia fa ka inga fo po wa ngi le fai ngi me i tua ile ma fa ngo ka zau fa ia o ngi iyo ya ai se ikarka ko pese de ajo ne umai ya wa subia ma fa ila ko o fa kan kari fu iyo ma tele fu nguru ya ma fa mjalanga fela vasa ya ta jo mo modia la au fonga ai le lo fa malanga le yo jama le lang ona olona lo fa so ya le fa yai ona cha ina mai lo cho fu la le ya me si ona ne yo le cha fo ya was ona ori lo to ile tua
Talo fa tuai to fa faleao. Ioane ahongi. Taro fatuaia e jofine a Candy foi vào esse. Faith and Victory. Ana tele pasilini fisona ia fumai. Kiora. Yerga foi na ilha fatalo fatua isunga ya Joseph Afa aka Tangaloa Superman. Pau foi yer kanga kisira fiainga o lapi kasira iyo. Nang wale bang secretary o lapi kakara iyo. Atelia fatalo fa ya filo. Iyo, malena chau foi eva talo fa filo. Ya filo fai ai ala vea. Ragazzi ne facciamo fatto fine ya Samantha. Io Samantha Morris le ma facciamo due proclami calo fa Samantha. Yelena fa mai PC alleluia ai ya o nganga nei jaya o te tau fo ia ona tanto wa vivi I fa ya le loto ile tu ya wa le mai le jaya fo ia fa popo fo ia solo so fua ya nga tele ya o so ma tu fo yola ya le fa fo ma tu wa uswa mai fo ia tau tu no tu fo ia lo tu malu ia ile nei jaya fo mana tu to tele o tu le ngore polo kalame. Wo mabanga mai na jo wala leo ya nga tsaile ila jo fo e fia fo iyo e kari e mai fo ia cha mai pepelo e fa ia tu ngone porkala ele na fa cha lo fa ju le taya o ma chango fi ia mana tu ia ole a fa cha lo ia pa ia masa o sa mo ia yo no tu langa fa lo pelo peina ia wa fa mai ia le male lenga mali jo a vai no po ia e po tom po esi ia samo ai o que lui fo mama malu ma pa ia ai fao I fanu penga ia wa ka mai o le au to fe ngai ia le ana pe na fu ai ia le taulangi na fo I o fai fe au tulo fa fe ngai nga o la jo fa fe ngai nga tau le langi wo fa au ia ila pa ia mama manu te jo fo ila na jo asia tele nei tai au programe ia o le malu tai au por ta to breakfast show. Ia ia la se sua fai la lunga pe siliatu pe fasili foi ia I tulanga uma fo ia o na silianga ia me aja to tifia ona o sua fala fo I Yesu Kristo ia ai bitai ia o sala o sa mo ma fainga amatama ia I mata saua ia I manu tele ia wa fo I atur motu
ia male au va o ia mau por mo sa se pa ia ana lenga ia fa mo le anga o kengi o lenga ia a utu fitu fa ma malu o le ala tau wa fo ile fio le tonu mai pea o le tapa au le ala tau ia ma malu fo I ainga ma tapa au ia ai me si fo ila ia o le no fo fero ai ia ma to ia o le ala tau o ingai fa si fo ile la fa mo o manu nai le fitia e se pa ia le nga ngai fo no atu fatini o tau sala le nei tai au ia le nga o ngai o sa pa ki nga ia ila tau le ma futu me fo I America ia mana tu le o le ale to itala I tu o le tili ma la fo re civili le nga o le o to au pe au le lofa ma le o tatu sisili ese fa tai sili le matai sau ono fonta I tena mai lo tau soifua ia me se rola fa tau va ia o lo nei tagata en faiona fa tau no tiu tau fai fa tau tuino lo tau pa ia lo tau malu ia fa tau fa tuai la ia I tu asina sina o si o tātou atu o Samoa ua whaira o tau ma wha manu yanga ia te matou nei ia mai lea la whai ane ia I leu suai e pei e whea lava sa I lava tūlanga fōi ia mga solonga o le nei soifua ai ai lava le tau la he matou te tuli ma tānga winu o tau ia o tua a mātutua ia po o tua a sina o lo tau iai mota malawa o le vaa ai atu o lo tau malei fua mai mala tau tu lalo mala tau a poa I o lo tau fautua wa vele o se fa marianga fa mai upo fa polu e faile o se ua e fa lano ma avea o lo tau iai mo lo tau ma futanga ma fana o lo tau a poa ia I matou wa vele va leo se ua e to ai le sau I lungo atu maunga ia mai lai asia tele tai au fatalo fa tu te mama tutua tina ma tutua o se tanto o tinu Samoa ia nga tala ile fa bito o nga fa sa fatalo fa ia I tama u malava ele nga ka o kama o lo e papa o ia I malo meleki America wala to Father's Day wala to wa sa o tama nei ia ai ka ko wa sa ka ma ko ia le lalo langi langa o le wa to I marita to por kalame io yes dai mi tu ina tu foi ia omi mai afa pe fia moli ia o ro fa nga I siu tama ia manatu ele yangi si pese piko sili ngai ro pese ta uai ia nga tai le fa no ina I foi nga fa tau rimo tama ia omi mai so fo siu tama siu tua ia isi dai mi o fa le ina tu ia mata moli foi no ni lo fa nga lo ta tu program ia mangere ako ia ai le tai na le pese le o le sa tama e mo joai la ia o lo fa nga I tama u mala foi ia o lo fa no ina lo tau sa ile nei I turas ia e via mo ya tu foi la lo fa nga I nei nisi foi la o tama o le wa mana joina le nei taimi ia ana nga tala ile o se o anko ia se o anko le ia le fionga foi le tapa au o le ala tau tono mai pea fangalilo tono mai pea ia au te lo le tua alea o le tumai tai lea ia ifo tono mai pea le ma fatu ngol prokalame ia nga kala ilea o le tua afo ilea o le fionga ia ayo ruputea Victor tono mai pea ke ro foi e mo e umi wa le o vai foi o ko omi mai ia po usu largo ingai e mo moli ia se maru tai au ia aziona tama ia o lo anko io ia o se uso foi se o tama ia fa muni atula le sa tama anko ia vai ale suafa je pa ula la tau e tari tonu o lo e ta se le ngaruenga le tua io o lo la fa misiona ia male fretua foi po si anti ia pe ia o Papua New Guinea io toi fa sa o mai ia o ifo fa mole po fe tonu le atunu le ia I anko le taimile nei ia ile e kalesia fo ile Yesu Kristo la upa ia waso nga tai ia ele fa piala na o missionary fo ia tala vote mai tai mali ia le ai ofo ina fo ile soifu au no ila tou ia wa veo te mama tina ma tutu amu ia la amu ia ila onei ia ele fa pe fo ila ia o fa ia tula tala ia o foi me fa piko asia ka o fa pe o sionga anko le afa pe fo o yai ia o tua o anko zotulanga o mara fo ia pole halava fa fai taulanga ile ngaruenga le atua omi mai
ia tu ina tu ai ia se fa malo ia o se fa mnia ko ia wale ne yaso. Happy Father's Day to you, Uncle. Jono mai pea whangalilo jono mai pea. Ia ole te talo la vai le tua. O lo soifua ia whaafua lepa. A wai pole a lava tūlanga tātou te malava singa o le soifuanga. A o mai mai le tino. Whainga tāla vana whaatau no ino tiute. A ole te talo na nei tai au. Ia whaafua lepa le tua lo soifua mo lua malosi. Ia a wā lana ngā luenga. Ia o ngā ku ia ele mai loa po o a wha mai ma tūlanga iai. Ia le nā la le utau ino mai. Ia o le mission mai Papua New Guinea. Ia o Papua New Guinea waka koi loa. Ia e pi o le atu moto le Pacific. Ia e kasi ala ka kiro aku i tūlanga o lo tu tupu mai. E whai lava fo ia pi e tau le maru pui pui ia. E mese lava tūlanga o wha mai se ese. Peitai. E le I whalala fua le niu o le ufa Samoa. E le I sanga tofia pe filfilia o rua. Ia ele atua. E te rua utu vai. Ia o ne mana o mia o tau. E mana o mia lo rua soifua ia mai se o lo rua au unanga. E whai ma whaamanuianga, tele ni nganga o le ama whai ona le liu. Ia ma pāpati soina, ia ilanda tala li lei. Ono talo I le tua. Ia, pui pui mwhafo leva. Enjoy Father's Day today. Whapanga vale aniva mango salima ma le tau we vanga si itia nai sali. So fina si itia ma oto uma. Good morning, ia jo fina lini azulia. Mai alan pensel nei tafa jo ma oto uma rapatama. Ai mai se, fa Sicilia. Ia o le tua afo ia o le jo fine ia mariu mai. Ia mai se la. Ia o sianga Father's Day le o stak le mareva aleli. So, sia uso. Fa me o le stak le mareva aleli. Ia o mai la I ta messenger. Pola ma fo al pensel nei tafa jo mo tama uma lava. Ia nga tapu ilea ia jojo mana tua ia whapea whai lau whai ilangi wholaunga ia atua a ia mai se lava tama ia avea ia jojo mana tua ia teimi fo ia tau singa ia mai se ona winga whalia a taro whai a rasta tuila epa ia bala la tau fo ia vanga Talo Fatuai Siuso, yeah, Prince True. Happy Father's Day, brother.
Se foko mātiko fie ia o le whaili a le pua vasa ioi. Marape sere nā tā whapitoa mō tama u malawa foi ia e whailunga ina i o le tau aso fia i le nei aso ioi. Sunga ia Prince Drew se uso ia Andrew Muavaa ia le whai mafutumai na malo tele o Amerika whamui atu ia le usau tama. Ia ngata i leo te poroseu ioi. Whakamone mō le lau zunga ve mwhai o ni tā mai se pese mō le tuai. Ia ola whaanga mō lea so tamai Amerika ola whaiwhiau ia Reverend Enoka na toroa i ma lea wao Fisosoani ia lea ti o ngie lo minga seu ia i LA ma Seattle alo whaanga me Australia ia te pora a wiki popole te pora zio tofine e mawhai ona o lea ua stand by mai ia le tātou Vala au lea mai le fionga ia I pole bainga fo I lea a le Zanzit Autos. Ia stasio company o lo o lang o lang suaina le tātou breakfast show le tai au. A mai ale tātou whātata nuanga lea e vabe ele umi le tātou whātata nuanga lea ia wafui whaapitoa maturanga oma. Ia o na o toe a whalewina leo le tō tele la foi o lo whaangai watu ina mai pewhaila ia o tua a le tō whine a mariu mai. Ia miso e te rei ia ma o tō o malava a wala tō te pole. Ia e mai au toi whau natu ia po aise I tui natu le tātou wanoa awa pewhi o le maua mai ia lau vionga ngango fui awa lili po ai ia le tui le tātou wala leo leo wa mafuta mai I ia po le sofa lili pole o le Senzid whamole mole pimwhau na wala au wina mai ma ia le tā telefoni le taimi ia o te rolo o maua le ia le tā awa noa Ia si tau mwhai asu le tātou so ta inga lea ia o na whaua wai lea ia o le tātou Call me Mr. Lover. Where's Mona? All the good things I've been dreaming all night long, it didn't happen at all. So I tried to push it and go really slow. When I was 16.
Ia se ito e tau mwhai atu li tātou so ta inga lea te ropea le umau mai. Whaata lofa pe awhai o le umau mai tā whasana launga fui awa. Ia le umau le atu Ia se ito e tau mwhai mai lava joe try atu le tā se i o tau mwhai atu le musika le tau tutu te isi la vaila. Asa uno mai a fui awa o mau. Ia na ele o te I ton io tau I le tatu sense auto limited I nei lai le tatu falensia le te I tai nei la son fuo ia le la te fia la fata lo fa tatu la tu panoma pe pala ku kalame o te pasia ia la fa te la tu umla mana ma tani ia le mate le ame se la vela tu nei ia so au dan ia South Auckland ia ela talata mai nei tau ia o le tatu falensia le ia ba foto tu mo le tatu tu ame se la vela tu na o fale tongo la sa le astronaut na foi le so na I tuta vale fafo eu que foi de la habitat ia po foi la ABC de chata vale chata le mat fa se ma le sunga le pole le sunga le tarita o saranta shama sa ia whaataro whatu lau whionga whi awerili nei tae au lea fo I mai tau atu to tele ia le tātou atu nuu le mafatu mai runga le poro kalame ngata lavo I la tau o loo I ni usila nei ia ai o le tūlanga le tā whaataro tanu noanga e tu ina tu I lau whionga pe o le a o whaataro wha ia I le sunga le lipule ia Jalandra o sa o lea Jalandra shama ia lela tu sa o le sunga le lipule ia lela tu foi la fioma ia e te fisiti mai ai ia po foi ni fisiti foi le patau la vai mo sa ia me tu foi Fata vale le apa ia mai lo sai ai kanu tak le sai fa fo mai dua tatu ala leo ia e fa le la discount le discount ia me te me free ia te fata free te tau ia te fa mana tu tatu fata vale le la stof e te tala mai te bali se fa ia no tu la se fita si bo ia o vai ni te no tala ni fata vale la tu ke le ia va no ke ia fia ma tu se anta pulita fata vale fia para fa ya fata vale ni tal paso a tu ala vai da sa foi ia mal maso mal vayaso ala asiata ala tu le suma di pule se ranka sama ya e te sidi mai le la vale le lo no sa mai la vai le pule ona Pota veta na ia na vatu sa wa le ona ona tati ia fa ma ni e fota na ona ia wale le fa tai ia Mana ma foto pana tu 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 oli kono tasi o tu oli kono tasi ma tatu address o le van tasu ia road no do ma tala I open 7 days asiata le la pasi atu na seranda ia te lo tano ia fa me no city wa pusta tu ala na ia foi a una falentia ia mo tatu tangata sa mo o ala ile au plan ai la pasi atu seranda asiata ia fa tai fiava. Good morning, Jalandra. Am I pronouncing your name correctly? How are you? Yeah, not too bad. Yeah, that's correct. Okay, so Mr. Jalandra Jama. So, in fact, you are the owner, boss of the Zanzid Auruza. Is that right? Am I speaking to the owner? All right. Good morning to you. My name is Asiata. I don't know if you can pronounce it right, but welcome to doing this live interview. Now, obviously, grateful to have you on the show. We do have people, mainly our local Samoan listeners who are tuning in and listening to our live interview this morning. Before I ask some few questions in regards to any specials for today, how was your weekend? What did you get up to? The weekend was fine. So it was just weekends. Okay. So weekend was fine. Weekends yeah. Okay, now tell us, people are listening. What are your specials? What are your specials on your vehicles? How can the local communities, mainly the Samoan people, how can they be able to get those cars? Do you finance them? And also, do you deal with people with bad credit?
and things like that. Can you explain that to us, please? Yes, our specials. First, I'll go with the specials. Our specials are like if we have in here like if you fit 4 new tires, you get free wheel alignment. There is one, and the other one is we also got a wide range of. Okay. Are you still can you still hear me? Sense it. Also. Yeah. And work. Okay. And like if your people come and just tell us that they have come through listening to the radio, our WOF is 40 will make them a discount of $30 for the WOF. Oh, so you're talking about the war on the fitness. Yes. Okay, just I'll try and just re-explain it for the sake of the non-Sam English speaking who are listening on this live interview. Lena only warrant of fitness Samoa. Yeah, le pepa foi le ole le skala. Al pepa foi le lo ai ia le ole ta vale te tau na fer wa i lungo le ole tele. Fast food jala le tau masani. Ai fiu atu mai zu atu. Ma tau ia sa ma ora ta tau fa sala lo nei lunga o le ala le ole nei. Ia e pa umo le tau sutala e fa ia le warrant of fitness. Yes, and bad credits. Can you tell us? Can people of Samoa who have bad credits? That's all right as long as there is no criminal record. That is fine. And we also do have a finance company here. It's like a pay over 10 weeks with no interest. There's a finance company which is assisting us. Like people can come and apply in 2 minutes, and they can get finance, and for 10 weeks they don't have to pay any interest. Okay, yelena avano fo le la to finance, for finance we all va lua mai la to. Ia mo la mo ai fo fale kong e kala. Ia afio atu tarusanga ia ele o fa pe o ta o mai e mawai le currency. Ia ai le leile fio atu masua atu. Fa tala no. Ia afa pela e okay. If my up to 10 weeks se fu ba ia so mo e ma fai ai o ngalu lau pe mengi e au ngoa ma se interest o le kupe fo ile fa popo i lunga tu pe mengi le ki le tau atu le ta vale le te fa win. Okay, I've just explained that to the our locals listeners. Anything else in regards to vehicles and specials for this week? This week we're running with, as I have told you, it's for the second-hand tires, and people can come and have a look. And we also got some wide range of second-hand necks also, which oncoming people can have a look at it. Oh, okay. All right. So not only the car dealers, but you also a qualified mechanic. You do run a mechanic business. Is that correct? So with people yes, who have problems with vehicles. Yeah, nasa mo. Ele nga jala ol farka avale fa ka we so sa pesa ili so sa. I'm 5 ono la to ini sini ina. Ia lau ta vale po ole sa fo ipe afale tonu ia ole ta u mai fo tu langa ia o pa u ta vale ia o kama fo ile fia ia le tu pulanga fa ila ia Mac wheels ma rims ma tu langa fa pena afio atoa ina maua ia ina le tu langa o se fa mama abenga mo can you just reconfirm the best number to contact you and your opening and closing time, please? Our phone number here is 09 276 0561, which is 021 047 3543. Yeah, Lena. And opening hours is Opening hours from Monday to Friday is 8:30 to 7, except, and Saturday is 9 to 3, Sunday is 9 to 12. All right.
Okay, thanks very much, Jandra. Just because the line is not so clear, I will message you or otherwise give it to the Lily, all the information regarding to this, and then I can be able to repeat it during my program. But from me here at the studio, thanks very much for making time for us, and hope you enjoy today and have many, many more sales today. And hopefully you will get a lot of people visiting who heard the interview on our live radio. Thanks very much once again. Yeah, thank you very much. Same to you. Have a good one. I'll give it to him this time. Yeah, hello, Data. Yeah, lena fui ava famule mole lava. Yeah, na onisi lava o tulang fui fa manino tuai e pemfona uma langa ka fale ko lava le cha lena. Yeah, ole uma ua lava le tele o tulang e penso no ina le pule. Yeah, fa lisi si va nga te fi a tulang tule va nga le fa mai mai cha fa tan no fa mul. Ele se to o da uma tan no tu se na pule. Ya amali se ita fa vale le ese me ita fa vale uma. Le mana io tomi o tele ya male tv vena ka ole le mana io fole le te no foi a fa tu mai ma siu to no mi fana ya tu mata le tv o ya am fata tatte me fe to va tavali ya tu sila me le mana ye le mana io fole le la fa ye no foi ma sini le mo o no me ai fa su ka la tu bai ya tu sila me mana ya na mas mena outro fala na tu ya mela na ole low le fa mai se fulu ba ya so no interest no vinga na idea se te pole for interest pa fa na etadia mela longa ya pa fa ole so tu prefero sa termine ya tomi la longa e se fulu ya so ya pa ni mena ma ya foi ya o na alta tu sense outro ya ya so so ali foi tanto o se avta tu ni sambo vole lo ya mtu ele ya se video ya ni vai ter esse até colocava tatu ele vai ma ya ni musi ya fa ma abina ni ya mutatu ma agora se mena tu fa na tu telefone lá o le telefone o le contato que ma tatu a três da o ba tatu o ye go tu já tá o tá no ma to no ma ya tele ya le la tu na video le tatu tu na ma telefone fa to fa mo le Ja, na fa so foi ia, mo foi tu fai volnea so foi availili fa tai. Ja na so foi ia foi availili. Ja po ole so foi li polo le cha to office nei. Ya na sunga ya sive vai nga wa lesi. Ora te mile ua fitu minuti le wati ai nei ya le tula. E se fulu. Io el te mile na ma to nei New Zealand nei. Ya to fatar fatu ai la ya to ugo bompa nga masani le chancho wala leo. Ya le am fa ma fatu mai fo i po o to le fatu ama futa mai lungo le por kalame. Ya pelo fo no fo ya tu. Ya se mai al tato fa tan no. Ya ona tau faila le ya lau na tu ya ni sira fo i fa mulianga ya wala sa tama le fia ngai fo i ya o tau le malo tele ya wa kurga ko pese le ya si o kanga kwasi ko ka o mai lunga ya fa mulianga ya ila tau yan tu mai la tau fa mulianga ya a o lo velta tau fa ta tan hong. Now she's so beautiful.
beautiful, got me thinking, what am I doing? I gotta do something like, oh my goodness, never seen something so beautiful but losing. The only thing to compare to her, music beautiful, got me thinking, what am I doing? I gotta do something like, oh my goodness, never seen something so beautiful but losing. The only thing to compare to her, she got me saying, oh my. Joy Fazal Fazal proclama ia jeito ayo lupotea tonu mai pea ia le mafutu ngol proclama nga tele ia ole chofine ia vira fai malo ia mala chofine ma janga le fai mai manrewa ataro fa ia Andrew Asia Tefenika ia le mafutu mai lo le laumua ataro fa ia Pania tala oloa ia jelo Pania po Pania le mafutu fa America Happy Father's Day ataro fa jio nana ya le mafuta mafu America ya ole China fo ya ole tuma cha ever after ya besa wela ya ka ya Mara, congratulations Mara ya safu sikai me bagus ka fa muia ya wa fo i lo aya ku mama fa mayono oi maula lo le lava ya so fiorai iyo kau le lo aku fo ringa le yo si oni si Mara o lo le ula lo iyo ai uma ka wa ku ro kulang ya nga tele fa taro fa ya toe soifu mai corretti etuale ya manela sofu ima fanga le taya ma lo ma fa mai se uso ya fa pangavale ya mar tele na fo auto le runga por kalame Sharon Asi from Gaines Queensland ma lo lo ma fa mai papela chofina ya Rupi iyo Rupi Alex ofia e ale mere ke ya ngai kai iyo o mele yai ka ilo for su enga o sama mane su enga o foi lisida nga su o se demo sein be mau su enga oi iyo ya le na so kwa kilo kwa na iso famanu yanga ya na pasia tuidu o le ala le ona o tango te o mai le nga le o fa tuina mai la le messenger ya se toi tau lau na tua ya fatalo fa ya te poroseu le na ya ole fatalo fa mai ya olo fa nga fo I if you moli ya mole ya sau te ma sunga fa nga na ya Reren Enoka na zroai ya ga te le ya ole ati ngielo minga sunga le wa suswani ya le ati ngielo minga seu le mafuta mai nga LA ya fa bevere asiero atalo fole uso Prince Drew mi nutelo tonu le ai mingo ke ele io o kai mi o ka ko Father's Day ya foi fa lo ata to factua ya o le tato proteso atalo fa ya keni si mai ka muri pola ya mala to fo ia vanga ya nga tela ile ya o le fatua ya mali mai pare taonga io fa fatai bro ya ai fa mole e ui lava ina ua fai ilangi ia al folaunga fo ia si utama tui loma tu pesina tu pea mai longa I whangaloa ia ele ngalo fo ia le na ia si father-in-law iyo father-in-law ia le sunga po ole sunga fea onga ia so ayo lupotea paritaonga ia masia uto alua pele ia ayo lupotea polu paritaonga ia mau pea le soifua lau lelei ina ia mau pea le mafutanga fia ia male mausali
manu ia fo'i le aso tama i lau tofa asiata fa'amataitele ia ele fatua ia maliu mai paletaonga ia le felau maua ia ua failangi le folauga ia a le tua'a fo'i po o le tama ia o le fatua ia maliu mai ia ae manatua pea ia le agorau fa'asamoa e manatua pule e le manatua fa'alae o e manatua le tama i galuega alofa o galuega lelei e manatua fo'i o Samoa e fa'ali le alofa o le kamā e fa'ali mai ali i le sauā i le sikaimi ia ia fa'atalo fatua i tama uma lava au keiloa so o se tagata lava o lo'o maua le fa'asalalauga lenei ma le tatou porokalame na soifua e i Samoa e agree pe i o eina la'utala lenei e se fo'i ia le fa'ailoaga po o le po le ta'uina mai po le fa'ailoaina o le alofa o le kamā Samoa ia e se a fo'i i se tamā ia e le fa'apea o tamā uma fo'i le agala o le uiga o la'utala o si o ango lea ia tonu mai pea whangalilo e au te iloa lai le la vea le vaenga lea fo i le kau whaisi whao ngā o le fusi pa'u mare saru kero kaimi ia leanga au te iloa ia au ia o lo ulea tamai iloa i le mawhitanga fo i masio ango ia sola i titi whai utu wanwai fo i oi ia mātou whasale le anga ia me se fo i la o le ainga i whale lima ia o si tamai lo to maua lalo e tele lava ina lima ta ita ia lona ainga e mesi fo i o le whanau ita iala o le tala le lei ia po a onga whare kalesia i skorisola ia a soenga jai ia le vapeu ka whai ako isi e kalesia ia e seni sia o onga ai mesi le whaaloto i whale o ainga tutusa uma ia alo winga ia o lau whamitananga e pe i whape nāre soi fuanga o le whionga ia tonu mai pe a whangalero ia au kei lola o isi la uko i inga la ia leuso o whangarilo vane so fatonu mai pea ia esa o ila le isu pu foi lele o kamatata o akamanga ia nana o mafona fasoa ia ona o momonga lo foi ia nga te o family nga le fatua ia maliu mai te to mana tuai foi ia siona tua siona tama ia i taimi foi o le soifu ia ia matulanga na fo i le mafutanga ia nga tale le o kama uma lava io e faari fa mai e uma longa fui kama ia nga uma nga fui lai mi mingi soro ka kingo ai ko mai ko fa sa fa ina fa mai vai ka no le le mai ya fa no le le mai ka le fa nga fa si wai lon me nga ning fa si io ala ka ke masusu makua fa lava Gua fa'ala lava pa fango kar pa kua. Iyo. Ai mau ai no kilo mai. Mo ai no me nga lenga foi. Ya. Ki nga ngo ka le yo. Ala o fosile iyo. Mai iyo. Iyo wala. Ko ilo. Nga fasi yo. Ole rofa. Iyo. Ole rofa ya. Jeli. Iya. Esa ai disiga mai ki. Jeli. Ia afu nga kwa nga lo fa ia e fa pena e jelo e fa pena le to tele o tama nga ai ia mangingi fue o ka oso ku rokinga ai fa mai ku mai le linga ku mai are ku mai nga la vea ko mo io wa kala ia ia ai umanga fue ai fa mai wa ilon menga nga fue o le rofa le va ia o rofa ya ia le na ia o tulanga uma ele fa pe o tulanga le la ngor pingi o le rofaranga e sa or kala kama le o fa ya sa or sa no nga na ia po fa tulunga nga ale lo fa le na wa a fa pe nga wa o ofisa a fa pe nga wa e mo wale a mai o se nga luenga ua fa'atu mulia ma fa'atu pula ia ilo fia ia ora nga o le lo farenga ele fa'apea o fasi ona o tulanga o le fa'apolonga ma tulanga uma le ai e se ale anga vakau o le palangia e se le Samoa le anga o ka koe ia vai lai le vaenga le kafui io le vaenga le kafui ia e si la fia le rei so ia Andrew Moava ia to tele la to ia le mafuta mo to umale ngor prokalame
ko kele nga kolengi mer fusipa ia wantila ia manguia le oia le wa o I fariseu ia ma esa o ma o mali ia ona o le lo farenga nga fakingo mer fusipa wa o kipo kiwila io ia hataro fatu ia it's right ma lo so fu ma wala fionga sarvala si io ek fiola fa tele it's right di mayava Susana ia marchau foi ma fatanga nei tai au ia jovina Susana tuilangi vaele Malaysia ia fa tai ma futa mai fa tai foi ia le sheina ia mesi foi oto uma le ngor porkalame fa solo pel tato fa talo fa arwa ko ia le na Rupi Alex ka fiola ka fe singi ia vai ma walele ia ia se jovina ia Rupi le ma futa mai sini au Australia fa talo fa ia tua tele tenu vasa tufaiono ia mare tau fo ia vanga malo I tore tau fine ia lenga ata lo fatu ia ngase toto au matangi misa si ia le mafuta mai Brisbane au Australia ngase toto iyo sau war fai o ngase koko au makangi iyo misa si pese malia au liuli ia le mafuta mai ia mare tau vanga Brisbane au Australia lo fatu taro fa ia moelu o kesene ia le mafuta mai Christchurch nga tele o fleao filiki asiaka ia talofa ia ila utofa le la taua ia o mua au yo la kaua tofa fleao filiki ia sai fo to tai na tu pesele sa tu sia foi ele tofa ia fleao ia fasoro kulava I misia kuasesi alua ko ai pea ia le na fatalo foi la ia ile uso ia ace afa ese akia iyo kama kisafo ya le foi mafuta me luar por kalami manguia ile sa kamari iyo ko kiki ngai foi omi mai fa pia ele o hauso le se kama o ke kama kiki iyo sole au le kauola au le fangoka ai bar bianga ka or kama fa sa ngiungi man fa kama fa sa fa audiodi iyo ia le sunga ia fesalai sanga famlia tu ia le saltama ila ofionga ila losina patea satini New Zealand ma ainga alo fatu ia le na ia nga tele o matangi toso kalo fa matangi ia marchau vanga ia ile ne yaso ia ma oto mala foi le lungo le tato wa por kalame fa taila ve to le ma futa mai fa tai ia la kurka ko peselea ia mo oto mara foi le am foi ma futa mai lungo le tato wa por kalame oski ben now le tau la le fango ta ia le ngai o le fango ko le fai vale o kama ia fa munia twaila sa chama ya te to uma Felolini no tise ia pe la malili me fautia tia talo fa anti malili ia lenga ongo saia ngalo le tatou like ma le tatou love e ma le tatou share
nga foi la e kangi e foi me fa solo ma fo nga ngalo le like ma le love se lenga awal pa bese wai fangu Talo fa ya se sa folau. Ya te leo choe soi fu mai. John Misake. Iyo e. Vai lau fili feeling. Vai lau fili feeling. Oski bema pesere na uri tawala uri fangota iyo ya jam jo pese moso maron mafutu mai Joe Apeti, happy Father's Day to you, Joe Apeti. Iyo leise ngame leise pia musika paki dia Esse cheese, esse tequila, foi a tua filha. Esse pouco, esse filho, música é paquiri. Cassi cama é valua pouco, esse cama é cacau. Rua cama é valuca, esse ofilau. E que uma já nem puxa leu, olha mais fofão. A pofa filha não eu pua, não falo loio cau. Filho mais não, não vai pegar passa leu. Papo me vai asa lo se tu le vai a pum. Papo leu eu ofi, mas não não oi isubu é coi filho, mas não ang way fa for o sum. Mafia, e ma fa tali lango. A asa lango ba America ele vai singango. Asi mai se sai, ka buke fa ya mama. E aí me na ko mga oi ko fa fanga. Tali ai, kang ulo su mai no pe kanga. Su te sa ye ofi, ole a komulo mo kama. Sa te bela, sa o te ai ke pai e. Wala udele ba ai ko se e. Piti no Spider-Man, piti bisa figure. Sisi pa u ale man ka o se me. Se vayan de los pasos a una escena.
musikai pakili vai mai mama mua sua fafianga so oile mare sua ore sa oni ainga samo mengi vai mama sanina wala la fanga pele lo loko falanina ore moanga ile osi ko i fa mai pole ai di ore fuela velavi ore ko ile mausia ko ile makei ore fa filifili ore ko ma kisila fi le so mo ke me ka wa fa ai toki peia so fa special units mai meleke ka apela so mafua ka kusa apang pangteke peia ke la vez ma fu e me mai skeke mas tio ka ore ku fa fine ma ku ya fu ko a espera sua ke ma wo ku fa yo pala kwa i ko ma mo sua ho fo fa vai la abi ya la mo si fala li vai ko ka ma yo le Senta mo ke kapila akako fiu e fusipa u salulima o se vai o se sae vai au ki poki wila sa mala o inga ko kaninga o ka mai ki popo inga ke fa nga inga e dili leo e a lo ka lo ko inga se ka mo fa senga me ko sanga lo ko singa la ma ko fuli mali ma ki vale ka mulima la o la muspa ia le salima ka ka inga lo fa lo so ko fa senga lo ma fo fa ko mu lo ainga ya ai sa ko singa ka ma sa mo mongi lo ki ke lo ska Usa pe au sangi se ma ki ba e fasanga mangi sa lilo ma fole fu fa ka mu yanga mai ma ku lo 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 ma se fa kala kala ho so se ma ka ni ka ko fo fa sa mo le bon e no e fo ele la mer ka mai ko a e rap mai e pe ya o ele fuera so se fa ma tanne ma ile se va yande lo fa so sama se la ma Laisse tequila, fai a farfia, laisse boca, laisse pia, musica e parchivia. Ora tô que tá matando, que pui puinga, aina, se vai ande, la faça sauna, se lama, la popona, fona, kilia. Laisse boca, laisse chios, laisse tequila, fai a farfia, laisse boca, laisse pia, musica e parchivia. Ora tô que tá matando, que pui mata, ilha, se vai ande, la faça sauna, se lama, la popona. Laisse cheese, laisse tequila, fai a farfia, laisse boca, laisse pia, musica e parchivia. Ora tô que tá matane, oi pui puinga, ainga, se vai ane, la faça saunga, e se launga, la popona, e ma fofonga, kilia. Ia lena pese foi la ia e tau tau luina o ile dei tai au io ore musica e pakilia mana ia le a fatutuka le sunga ia vania joloa io he o te fia fo i de sifa o punga le na wa kofio ka makangi io ai ia vea ia seisi e fa palina le sofa matai ngaui uma mai ile wala le tamatane ia po ole tau le lea io tau si ainga fa mai do fa sa mo ole ala le pulo le tau tua ia longo winga ele me fainga veo e mapuli pe a ele ui le wala le ole tau tua ma sanio na faila utala le pe a o ina o fa so fo ia matufa ia si o fo i vai vainga ia ile anga no umar fa sa mo ini so proclame a utara vo nei e fa mai o ke pisili si tupulanga fa mai ke fia manga o ia mo kwa le leila o fa sa mo asiaka le leila uraunga le leila wanga no ia makua yo loa ngafa uma o Samoa fa mai ia ola o emla o ke fia lu ke a koea o ngai o le papa ingala ngala ia io e su e ai lo fai longa mawalunga o le polo festa o le kanga Samoa ia po le matua faipa
ia fa mai ole se au wala mfengo fa eu quero ling pesque o ko fe fo isamo quero ling pesque o samo era ngata fo ile ia o ia kilangi ia ira ngan samo ia je lola la utali ia ele fa pe e fa le nga ina ia julanga o nga kau ia me o singi nga o ke nga fa nga me ai je lo la utali fa ngo fie fa ia di tupulanga ia fa na fo a e fie polo fesa ngang samo e kere ya lusingi veski o kua e piko kua e ke fa ia le apa fang o ngai pasi mai a e fie lo akele ku kele le si fa lo professor so aku ko le mukuka o ngai ke lo mai ai iyo o le professor nga asa ili professor fa palangi ia male ingilisi ia majula nga uma ala ingikia marsainga e majua i fa alu tu pe tanga tae ave ai ia lo mafanga u university ka unga kala ba iyo Oxford University Victoria University mo kele university ave America ya onga kaunga ka he saule pidi ko giki ko ru fare mo ko yo le anava taule na le palang ai foi mai ia fa jambo o le ala ile puli o le tautua longo winga ai fi polo fesa o ele ali ima tsa mai tsa sa mo ale ai tsa ili ma e fia ia ile mo si ma mantengo fio le tsa tso nganu o kua ile mo kuka ama ka mai ai iyo o kua ile mukuka to tele le au fai la ngwa le yengi ia la kala mongia to tele au fai la ngwa ya ma ko hiusila ai fai pokala mola ngo mar fasamo le lo for le sua iyo ele lo fo isa fa inga ia ala u manga sa uni ole a fai le lo fi po le litaya iyo tu lo penga ua mua lava o ngā o le launga o le vaenga si ui lava fo ima si ui lava o lo wha moe es amatai iyo ua mua langa punga le ia raka ngaka fau i lea o le kamanga ia e whea tutu whaino le awa o ka misi ako o nafa tau lima nei e toi tō mana toi mantua ai matua matua mai si o tama iyo le ngala e vai o kipo ki wila iyo e se le mana ia io fa buor pesela perché mirenge o fasia ai la ngona le fa no ile me tu amai ala utala le au fa so atu ai si vai ngale o sai mai alta tu por kala ia ona o jango le tale pesele fapitoa mo tua ia tama o ila jo fa ilangi le follow ia le ai to mana jo ila sonne le so tama ka ko fa so ai por pesele ar zunga ya vania fa mai e fasia go o e kai mirenge ai e o so vidi leo fa mai la vidi leo le nga ua fasi ua fue o le onga le ua malo si ua sa pepesi fa ma i te mile nei ona o le tūlanga o le fa malo sia ma le tuina mai o le ia te tau ele ise le anga o le ia te tau ka hua ia e ta wala wa ia te tau le anga e fu i vai anga fa le tuntonu e ma waila le avanua e ma fai ona e alu i fa ngala wa ia te tau e te fina ui nai se tūlanga iyo ua sei tia oi e mafai e foi ona au mai so fina ngalo ia au no ma se pa pu ni finga ngalo mala mala mo se finga ngalo malu au se finga ngalo foi e mai male ava male pulea ai onga ua saula le ia ka kau foi le pa langi fo mai au ai pu ko fa sa o loto le tamai titia ona la ngona ai leo le nganga e vai ai le nganga o tatou foi matua sa moa wa e fai aku la ngai New Zealand ia wale na mala laina to tele ya ma jamai ti wale ma fai o la tau ma tu o pu moni la ia ona ui lungo le street ia talo i lava la ia te tau e fu e aku e fa mai la vili leo ia le nga ia tai lo ia ai ke lo fau tuanga
a fa pe o le te mafuta me ngol por kalame o o le matua ia o le telefo e ai upu fa sa mo ai fa mai e lua malo le jangata le ai o kere o kau fa fefe o le upu moni o te loa io ina la vai matua ia mafuta me ngol por kalama e ai mala o ye lua lava mala o le jangata fa mai o le mala mua o mala o matua iyo mala mua o mala o matua ma le mala lona lua o mala o nuua o le winga o le whamtalanga aua o ele tamai titi tala vou le te tau fou e fou ua lou tamama lou tina le aua o fautu atu aua fa mole mole o lou le alo fale na o oe i lou soifuanga e mana tua foi tātou Samoa e isi e tātou anava le na fa mai e le sa la upu mai ana mua le anga ia ila tau fo i wo paitino ia i tulanga le o malau matua ma malau no a ona inga lo ele pa ufua se loi fofonga o se matua ona o fai o e masasa i tonu le ainga iyo ele le ia le pa u oroi maka pe tutulu fo ile jamama le tina ai o le anganga o le fia i se matatia ia o se tautua a o se mea le leina e faia ai afa pela e kukulua e si o tina ma si o tama o tulanga ua makua fai o ma faso e sa ia karo fai ka iro ia fai a koi fo ia le na e au ngare fo tuanga ma tua le ai o te leo fa atuina e sa ia ke au fa ko ai o le lofo moni e o lo pito va i lo sa tu walalo ioi valvorusia ole fau ia to e fa marusia le uska ka imaku ma ona ngalo ka ko fu Samoa se pe vai ya ka ko fanga mo ka ko kai ko lua ole ngana tu sa a ola so fu maku e ka ua i ka ko fanga ioi e ta ua i ta to fanga logo winga ole ava i matu Tarbe se lema o to uma le lugar proclame fabtora foi ia el jofina ia maliu mai wo fai langi fo longa siona toma ia le fionga ia por so fatu iloma ia o fai langi le fo longa ia o tu iloma ia e lon tau langinga kaulanginga ko inga fa mai mangor ko sivi fango kai kai lua a o fai langi la fo longa tulinga sia ia nga te foi le jofina ia ever after ia o fai langi fo longa siona toma mo api fiti bese ia afa pela le ke mafuka mai foi no proclame ai o fai langi le fo longa si o tama ia fa fo ia le fa tai ile tua ilo na lofa o le maua ye o le malo si mare ma fan fan ia ma toi musua i mai ana fautuanga le pesel nei mo auto Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I love, love, love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from
hurt to him. Now he make me laugh just to comfort me. Yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal a final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, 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 love to dance with my father again. Sometimes I listen outside the door, and I hear how my mother cried for him. I pray for her even more. I pray for her even more than me. I know I'm praying for much too much, but you send back the only man she loved. I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my mother again. Every time I fall asleep, this is all I ever dream. I dream. I ever dream. Yelna ya ang saka ko wa mio ya le na pa fa ke ala yo no chau fa no no na wa ya Puria lava ya ila la chau CD fo fo i oi au we ya alna afa pero nga sa kau ko vai vai ele kai nga kur pesile na fa pia i oi e choe fa vai vai na in fa no no ne aso de tua ya e chau chala lava nga wenga na yo cha chau ma tua ya kurai la yeru ya yo sao ngi phải câu sao ngi sao ngi Macam apa cuai ya sefolau kuini baila ya bercawe banga. Jangan lupa ya Jovinenya Cina Faksoa yang ngajak dia Malo Philly lemah coba dua proklame anak Amauli Marsh ya berjauh ya Lawrence
Malor mafuta mai. Kalau foi a César Folau, Duelo o que sene. Mas bela ya fa vivianga so filoi crew. Ya. Malor mafuta mai. Iu so foi to va fini. Super for jou, ja, Charlotte Salea. Happy Father's Day. As well as my dear sis Elizabeth Asiata. Mahina Sale Tanwai. Jalofa. Jalofa ya hala. Silianga Vania Mahina. Gideon. Rina. Romitusi Asiata. Oh, okay. Yes, I gotta remember them. Grazie alla sua funerale a Candy foi vào esse seu amor de safiri calo for Candy Ataro faccio uso ya Epa a Pivanina Tarosanga. Happy Father's Day to you, brother John Mezaki. Sudah John Mezaki. Okay, Umar Wakurka pengikala. Galofa ya, falele Yeremia. Galofa. Saungi kako paki marpo, saungi. Saungi. Iya, mangga ya. Saungi. Yalena Java Bichore Pesernei Mosia uso ya John Mesaki Manela Chow Barbecue Ole aso sao chamale facha nuina Yala sorry apa pe ngai barbecue foi mo ko male mafuta America. Happy Father's Day. Yalenga ele ya si Messi dio manga ya da pe fang pengkala iyo malam malele ya il tovine ya bolu Kenneth Sofia. Good morning to you sis and dear husband Kopesi. Yalenga fa pipi iro fa angar pengkala. Kilor me alinga manga ya fapit pengkala. E manga ya fapit pengkala la nga asisi. E mafeng ko kikinga. Ay ko fasa. Iyo yo mafu anga ko nga fa Messi li ali pengkala wa aku si nga ali pengyuku. Si zero love you malingo. Fiu ko fasa. Kalau fajuai ya enjo filha maliu mai ai fe fia king Raja Leo kenale G I know ya lenga tapi iro de pengkala.
kala kiki dah. Iyo. Fabi pir pergi kala. Iyo si kau ngomong ngau lari bela bela ai kau mai. Ya lengali. Ale mo ko fea wo popoli. Kau berkan. Kau berkan. Bermele ada yang mangau nasi di sini mana? Bermele kau berkan. Benar kan? Baca lupa jual ya kini si mai kamu di pola. Malam-malam bayar kamu keng. Ya saya masuk aku lebih sering ngafir di sebikai. Kalau berjofina sini baca ibadah suah. Iyo lengah fusi mai. Ya baiklah dua kangica. Yang aku udah itu. Iya, orang oke ngakuin. Iya, si Jovino kuin itu main ulah ya merowai mengaku ya. Kalau bereso ya Jonathan I ono. Iya lenga. Aka mai la basi Jovino le ya Elisabetta. Aku kilo orang ngakar ngi. Oleh chef ifo kama foi yang ama kama ya perusahaan ini pergi kala. Elele ya pergi kala. Saya kau ifo. Awa aku sih. Ai se sepelang. Foi ngovien kango ya re sipai. Kau kikinga ese upolang kamala si. Iyo. Iya lena. Wai upu foi ngai lai ka koper kusinga la ka ka le onga le ka ko kar ngoi foi mele lai ka koper ka mangar kusinga orang kusi iyo fa basi nga la handu kengi avero iyo o per penkan iya le na mo lau wa vai o kama foi nga ki nga o sikin kiki ele imakai seri ya aka o kama nga ole avion lau avion ngar ka mai kai iyo ia ai kusi lai ka kopia mai mo lau viola. Misi agora fionga ai zawe viola. Ala ku rasa si. Elele esa wai lo ingala kamaro penkala. Fai kau ai pico ela kursi pai fai kau. Talo fai asi so ya risco. Ulu joa mari chau chonga ya via chau. Iyo wole va foi ya so vala fa chai ma hu chamai. Kilo uso ya risco pega ma sangir kamane fai kursi penkala. O Elisabetta asiata. Siamu pengi fai kusi. Ia lena kusi la iyo. Ola u fai ngai kala fa mai. Mo oe la wa fiola peli. Hi. Ua ova lo manatu ole u por manatu fa chau va. Ara u ngofo kusi pengkara mai ua ova lo manatu fa chau wo ya tia. Ua ova lo mangaku fa kau o ya kia ia wa ira ia ingi ai ole hau ngar pengkala wa afai kau nar sipai wa pie kau pokor sipai fai kau wa fa mai fa ber sipai ia vai ole fia fai kingi o kero fa ko o lo kamo Victor Freddy John mai pe ale ai pacara fai ai lu potea Victor John mai pe ale ma fa mai o kero fa ku la ola kama le ele sipai la kama iya
ala ua fai kausi pai fa mai mo la ua fiola iyo wo vai atu e manatu fa tau wo ia te ha fa mai no marsi pai au ai fa fasa iyo o anga ma ku fa kau yo kau o se fa kau o laki ia lena fa taro fa ya fa linga fa asua male aui ia lena aru aku no marsi pai o si pai le leila ma sangi ala kama ma sangi le leila sunga fa linga balang sa pai le fa linga iyo ela ki nga ngai lo au o le miss pel le ele o se vai ele o se vale o se uso ya victa ele o se vai o mo ko pelau o vi rush le kusinga ese se upo iyo ele o se vai lo se uso o le miss pel avakura ai le si pai ia o fo afero ma si pai la se va pea ia ele mawai se kenga o ko inga kusile ale la ko fa sa upo ele o se afiola o le afionga iyo ia ele o se manatu fa ta wo o le manatu fa ta wa ia fa sa o ia ko ave ya upo skama ia ia va pele te mafuta mai o le sa ka maningai ai le faia sa umu se ke o fose ya ki o ese ai afa penga fa sa umu ika kawalanga sa wer kamale Parusami Richard Banka atar foto e cho umur ngor poro kalame telefoni Robert ya mangisi ina go ngor poro kalam thought you was going to listen to another corny song well you're wrong hit him with this iya juga Jonathan ai ono berwira sa chama mar chowe bangai Hawaii mahalo ya va chai lo per chofine ya ifo maron ma fusa mai lo chelea chia chofine info chanu mai pe Grazie Leo Epinesa, Calofa, good morning Epinesa, la meko. Ya nga, lobby luau. Iyo. Taro versunga ya Jace, fauma, Calofa Jace. Oke, fo ai vela sa umu Parusami mole sauka ma. Iyo. Vai ser Parusami. Iya, wa vai lai. Ko ulu mele langi Parusami. Umaka ko faso ai. Walang RS. Umaka ko faso ai Parusami le pa umele langi. Pole harge me. Oh. Ya ngale kangu mai. Zaro bisa uso iya so. Fui apa? Galo fecho brother. Ai bisa Parusami ya. Sa
so tawa o karipongo ina makaukia o no popoinga aulelei o le inu waru sami o ka se lorolo fai ile whainga sa whake a ia te mami o sorfia ai Tafia ai I se talo sami te Tafia ai I se talo sami Kalela vai Ai mea ai papalangi Na ole mawai I le tino mai Tafia ai I se talo sami te Tafia ai I se talo sami What a view Io, Lena, Bacalo faccio a Jojo, umra foi le umor Jojo por calame. Io, calela ma ai mai papalangi. Io, o calela ma ai chemen pa. Sulla mi c'è pa camera per essere na famai. O caffè, o fa caricati. Io se pa usami se pa umai le langi. Io e Jojo fa sua. O angai me o pa usami pa umai le langi. E aí se ngai me ka o se pa usami pa umai se langi. Io. Se obi mai nga, obi mai no ka ko mengi. Ia wala ngale fai mai la ori o misi va tara fai ha misi. Chocolahi. Kia ora to you. Io e fa mai la ori o risco. Ia io e. Mala vai ngai fa mai o lai mau o ia la ko. Ia fa ke kai o lai mau Ciao per Giovine e a Caroline Dubai. A e fesili fia mala malama fa mole lava risco ko e fa mangingo mai mala vai ngale Australia. Fa ke fenga me o parusan. O fea como e pa uma iai, o fea ko ko mai iai, o le ha foi ngai me o parusami pa uma le lang. Si paso mai o mi mai lunga. Io. Io e. O mi mai lunga au ta chou. E sare fai tara le anga I lungo le Jojo por. E le ere I kopu. Si ke fo o so mai fo ia se parusami e sesi le langi, le sami. Io e. Ai sau sesi. Io e o mi mai. O veo mai nge parusami pa o mai le lang. Awala ngo ki no foi, o no ki no. Io. Ia fa mai la sunga risco. Oka. O la le fau ma sala lau parusami. Ia Alaska. Ia wa ma ko Samoa. E ke le mero parusami. Ia mo i kuai fa ko anga ma manga. Ia le nga ia le lau fa ilo mai el Giovine ia polu kene sufi. Ia wa sau mai I fale halili I sale lua. Fa mai e pa u mai la ko parusami. E lungo le ulu ola. Kai manga ia me sa ia parusami. Ai lo pore uno scoino popis. Ia lena alo fati ati au rua marfana. Ia fa mai ia sessa. Si ka koko ia si po ia fa mai sessa. E mau foi parusami. E pa uma ile langi o ile ila e ko sala ma uma sessa. Ola kausu e po fe po au. Ia po lunga po au. Ia lena o ma ko lai sa isa pai kia a fa pea e ai ala le kai au ai le fia sau se parusami foi le ele o la vele le lu au ila umu lai fai o nga e ro le ke vai fero le si ai ma fa karikari ingar me ka o parusami pa u mai le lang io o le winga ko nga vai lu vai kau ka fa mai la vai kau ka fa mai lan me ka o vai kau ka fa mai me ka o le parusami pa u mai le lang mga kuwa o leanga over ka fao o ida sko nga yere ka penga fa pusai de o ko mengiru au sa urole ko pele mu foi le musko inga misi no makua ai nga or fai ai fua le fai ai ele ai fai ka mo foi le no fai ai fua le o fua se ru au
ai umalau lau me ai ai la ko nga ai sa vari ini ko nga yan next door kau sambi ai ngalang apa ru sambi pa umai le lang no ngowing on ngame ole lu au ma fua ole lu au ma fua aba fu ide sir o pa umai le lang ai ona wona isa ngalu au fa lang au alu ro fua le ai le lu au le si ai lagi fa nga isi ben fa ngole ai si ya fatalo fa ya fu la fa ele talo fa cho final nga chai le Jenny Lee geni si mai kaburi pola ya lena ya nga ole urupo ya ya jo file ya po e uso ava vai masare ilua o fale ali ni uma ya na pisela ya jabu jomo o ko malia lenga fela ele langi paru sami e mai le fako anga ai usu ai paru sami fo ye pa o mai lang ai fualu au resi ai ya jabu jor pisela nei ma o jo mesel jo fine a polu kene Sofia anga ngafinga walu fako fasi uso ayo no potea poru paritonga o tu o foi mai al pisela nei ya on fe tulo se tala winga ile toi fo ya tu o le fionga ya ayo no potea ya ga chelea ia o sina tala fo I tawana fai tawana fo ia le lango sua Samoa tu sa yo fa moi ia sa tu va mai ai fa o pe ai le fionga ayo no potea ia po le ni follow ia yo ele New Zealand pe mai alta to pesela lo fa tu mo to ma le ngol por kalame ia si fongal le sunga ia ayo lupo polu pare tonga elan CD le sa se I te tala ina I ele o tiro o misi ai foi le uso alo fa tele tu mo ai fa pelo na o tau no fa ngamalanga malo malanga menuia misi ala o maftanga ya ai tapu jola pesel na mo o jo mo fo bo banga nga se fo ilea yo ai ngale fa fo ben wal proclame Mole joy fo fa anga ia ole tau telaso promos mar tu cha ia ana margel nga ilea I chama Janice ya mau to umar fo isalang lo so nga minute lo to no ya mar to tele la lo fa joy mo o e lo so just tell me how can I get back at you with all the love we've shared together if I'm the why you break my heart I believe that you and I can be oso ai no lau like iyo nga foi like kangi mai oso no lau like malau je baby I believe in true love all I care is you in my heart not my little like I'll give it all my oil and taxi hold my hand and don't let go taught me how to live in love without you tainted I'll be hopeless you're the reason for my everything wish I could fly above the world I'll take you with me and be my only girl I'll give everything fulfill all your needs and I'll be forever appear in your dreams hold me your eyes
vos so ya Joseph Afa. Ya ba se foi la ya le ya ese. Voleni. Si pasal lo ja jo wala leo. Manolo foi ma chama. Se vou combater com fie ia ole a fionga ia ayolo potea polu pale taonga ia po ole to fama e lopa ayolo potea polu pale taonga ia male ni foloa ia manatu ia okay lo olae ia le ta o mai le a fionga le fritua ia mali mai pale taonga olai de malai va lele ia o le lo pole ale pe fa le tonu ia te lo si tu langa fo isamo tala fa penu cha ia le ma fo fo ia i lungo de proclame ai a fa pela ole ai ma fo mai si o so ia ai lo pote por chonga ia i de malai va lele fa ngali ia fa pe o fa ngali ile ia po fa le fo ia oleh cok cile ya cok le ma fo mai luar proclame talo fa ya langi SHOW Mon Brazil okay langi I've got the CDs ya pe le jeba uri cha cok proclame ya le ma fo mai fo ya jema cha ya langi ya omi yange ya po fa so cha fo ya ita ya il messenger po ana maj ya fa bole so yange ya langi SHOW Mon Brazil ia le nai silingi a po fia ma wele cha to CD le ni foloa ia au le fai lo mai fo ia le faritua ia maliu mai le ma futa mai lunga le prokalam ia le nala oh hi bro, he's still waiting for his luggage here and Pango. Oh okay rono winga la ola lai ia u chula wele ele lai America Samo ia si uso vai ane suafa ya ala kau fa kari aku ke lola sa o ala wa ia ko nga ai le fa ya la jala ia o se fa te fo ia Samo sa ala wa ia ko nga lai pisi ma ya au mai ka ia le va nga le ari tau jala so promos wala ngai pe ruai pe ko aku pa o se o songa ke vai ko di sa ko pa nga lai pisi ma ya au mai ka io anama io ma chenes ia me la o vai ku pinga ko wala mai ka ia le ako le uso io ka fiola ka fifi io ele le pe ale o ia se vai nga o lai ka usta ka o le mai ale io ia le na o tala la fo ia mana tu suila tu sila sila mai Samo de proclame ia wale o ko ia ia ka fo ile le kingo ese ma alili des ma sanga ma alili ko au ka fa ala fa jo fine ia Elena sia te choma tai ia be vela ia tali ilangi ba pali ia ala sunga ia ba pali jo pali le ma fa mai Maston ia ma lo la vale on sa e mana tu fa ia so lenga ki ngai malisi va ia so mo no juat ia e ke le la venga ko sila mai ma poka lama ia ka fa kingo ese iyo maluali elale le la fu foga fia ai ma alili ko ai lunga i ke ro kai iyo ya ole la ole no foia le no fo chavita fa mai le tala le tusi ai se anga le ngo foia ai le no fo chavita ai nga foi mo o ko ie e lo loku ai le fai ko kus pa ia pe ro su amingu ke ma iyo ma ayo lopo vika fa mai nga ofisili Israel a ofele kupu o ngo foia mai lo ngo foa ai fa mai le tala o lae ua lu se yasi lo na ainga o re kala nga kus ba yani nge ke ko fa pe mai wo fa ko se kala no a true story ya fa tau just ba ya fa pe fo o tole ma futa mai o lu winga na fam salanga e ofisili ala mo ngo foia ngo fo ka vika fa mai le tala o lae ua lu se yasi lo na ainga ia ole na ele o anu le zunga ya yo lupo te e asilonga ainga ola u ko foi o to foi ya le ni follow
ia ai kako eva ko ai la ia nga musika ia ilungo le programa ia le nala a ia manatu ia ua maua le nei lau o le lau mani noa ia o le lau fo ia sia ona maua ia te jonu lo fo ile nganga o le fa moe ia sa tu ina tu fo i se fa tai tusi ai tau la tu fo ile o nanga ale upenga te pai langi po le api o folinga le Facebook ia ile fia na po e tau fa leo ina juai le nganga fia o le nganga e tumu le fa tai ia e sula nai lo tau wanga le leo lo tau lofa lo tau titi fai tama sa mo e uma fo ila pa o pole ngana e le ma fa matalaina lo tau wafu lilingi ia nga te ile o lo tau lofa tulai wa mujia le tatou mafutanga fo imre fionga ia ayo luputea polu partonga o le ufasa moa ua mukia le ala masina a toa sa fa au pe ai le fionga ia ayo luputea polu partonga pole ni foloa ia le o New Zealand nei ia o se kai mi o mi a masinga ele fai ngofi ko lu se furu aso pe tolu se furu tasi fo ia so le masina ele fai ngofi ai na tuua lava ainga o le toa lua o le whanau o tō whinga o le ekalesia ia o tiute fo i whare tamā ia ere ngā tei leo ngā ruenga e tausi ai ia ai malanga mai lava ia ua le whawhiwhiina o lo tō pa ia malo o tō mamalu ai mai se i tātou o lo e mpapa au i New Zealand nei ia na umia la le mafutanga ia o la ua toi fo i le kamasavai whaftaitele sa moa whaftaitele ia mai a asiata alo nei tangata ia ai mai seo le tautalaso promos ia le tō fine ia Anna Avauli Marsh ia me se la tu malava na lango ina se fo ia ita e me se o Janice io ia ni tuba ia tu haita ete asiata ia me se fo la tu malava o e sala ngolo sua to jele ila tu sala ngolo sua ya la seleni na tu ina mai o e lo au maui America ia nga cha ilea ia o Australia ma so lava se tafole tuno sa o tou la fo mai se leni sa o tou au maia o tau mafa ia mai so ina tou lava i tou no New Zealand o la tou fa lava ia o tau mafa va ino e tou tafole ainga o lo moni la vai kau ka fale ainga e le ko kau fia so fo nga New Zealand ai fa tele fo i male loto tumu le fia tau tele i aloa i se ato se la au sa moa i la tau se sangi o le upo moni o le tangata e iaiona se ia o le ni foloa fo i le ato atoa e fo isi kai mi runga o le upenga te whailangi e kou ke sila ai ia tu lo fo i le suafa ia e tauta matama lava fo i suanga i lunga o le penga te whailangi ia ale fionga ia po si o uso fo i tu lo le suafa e fo i le taimi e fo i ani sio fina ngano mana tu faalia ia atonu e tele ina tau afia i langono nisi ai ole upu moni fa mai wo tau le tu lava i le to ia au tau sila i lata wale avea ia ma vaenga na tau fia ai lo tau lofi ma lo tau lango i le whaamoe ia whaiala o lo leo ma whonga tau moli ai o lo potea poro pare taunga wale ni folo moli toi lengan whaatai tere Samoa aptai whaapitofo i le whionga le aloli ia nganu mana pasta nganu mana tai nganu mana ia responsa malo si ma le jimana orus tu sai foi
o le lango lango sua I whaasalalonga ia I lungo le tātou radio Samoa whaatai tele fo'i ia I le fionga ia po le sunga le whaafengainga ia Pastor Bonifacio ia mai sio le pulenga atoa lava le tātou radio Samoa tasi 5 I batonu ia mai sio le fo'i o le tofine ia Motiana ia po le tausi ia Motiana po le seki ia family ia o sui fo le radio Samoa ono se wha avenga ia sa tu ina mai ala I whaasalalonga whaafitai tele ia ele whaangaroina fo'i ia whaafitai sili ia e moni atu fo'i ia e sunga minuti ero tonu ia mai sio le pulenga protaiso sunga Ricky ia whape o le mafuta mai miu ke parkaiso a ola yema Ricky wau ke loa o Ricky o le sainga. I would like to take this time and opportunity just to thank you, Ricky the man. Thank you very much. You know, the offer and the special that you did keep me when I came to Miyuki asking for a special and a discount. To tell you the truth, you didn't just give me a discount. You actually gave me a zero percentage to pay. You know, I ended up paying nothing to you. Thank you very much. You know, we hosted his opening and final show at your venue, Paradise Nightclub, without a penny to pay. So from the bottom of our heart, thank you very much, Ricky. You've served this community, the SHOW Mon community. You have done so much for the Pacific community, and especially for the SHOW Mon artists and singers. You know, developing this so-called music talent. You have put a lot into this business. You have no idea, Ricky, and your beloved wife, how much you've done into this music industry for us, the Samoans, as well as the Pacific Islanders. So therefore, thank you very much. Ia whaaftai fo ila whaaftoa le whionga ia fui ava ili ili ngango ia marwhatua ia hana sila. Iyo. Ia wa atasi le nei o ala leonga. Ko kele fo ila tona. Awhiwhio atu matala atua ia ao na maua tātou whaasalalonga i lungo le tātou wala leo le nei. E wa o mea umalava se wailoa o mea lungo le Facebook. Iyo, e tātou live. Ai ngā whai fua o mafo i au noa ma se tutongi. Iyo. Whaafetai la i le atua. Ona olo na lofa malo na ngale. Ia wa i manu fuafuanga umalo fo in program whaatatia sa whenga iai. Ia ma le whionga e uruputia poru paritonga. Ia la u taunu u whiro i fo i marwhiritua e ui ele i taunu u mato ai i le mauta. A o whiwhiang sili o na wai lau whanua o pangopango Amerika Samoa. Ia o le tatalo i le atua toi whatutumu meu whangau. Ia o le pesela le tāwhaptua. Ia e mo le tuelo whaanga ni whaloa mātou nei mo o tau marama. O e, na lango no sua i lona whaamoi mo i whaatai. Te le lava, e mese wela leuso ia ai o luputea Victor Freddy tonu mai pēr. Ia, ai o usua mese o tau marama si o si ka le po ake ni maa lo lava foi. Pesel nel ni whaloa, tāwhaptua mo o tau marama. Whai mai le kangi ar ka maloa. O le toia o ngani lea ai o lupo ia kia urmalai whalele le ngau sisira mangafi. O malingia ia unoi maka. Whekangisi a kuai ma le tautala aso promos. Whamai asia ka uaku lea kunguu. Whawhekai ai whaamore ai eisau sise. Ia ufi a ka ikai. Mai ufi. Ufi malu pea ita i o la jau fata. Ma fo se alanga o ngai laka ia ilo fatu. Ia o lea ngani le na, ni a leo o le uso, pa mangalo. Ulu ualo ele uma. Taro fa so uso ia sua, kuiava, ma ro fo i le lango uso. Ele
Foi foi lá e ele coba cai ya foi lá ni fa ope ya wala la cho we vanga le mau coba foi ya i America eu fi malua ya ke oi kama jorgi follow eu fi malua oi eu fi malu me ar kai me ke ala ai oi ngai koi moi le ma fai ngale eu fi jalo joai jo fine a quini paila kasi ngai fia eu fi mar eu fi mai ai le ala koe mo o fi la oi o ke no nga ole me tonu la vale la fa chau nu ina ele jo fino maliu mai ole la fa chau nu ina tonu ale va enga le o pesele nei fa mai eu fi mai ale ri le ala se ia o nga koe mo eu fi ale ri o ru ia le na tatou taimile o to sobre family to te nei tu la is from the tasi io al taimi matou nei New Zealand nei o tatou yelo foi musika sui filoi io tatou program malu tai au ia wa ke o malu o uli mafia file si vai pesel nei ta fa John fa ter sanga mai to fine
ia ese foleni io e toi to mana tuai ia I le tausinga aziona tama o failangi le folonga Renga te lea o ziana tautonga siana mana mea ia o failangi fo I le folonga. It is such a sad, to be honest, such a sad moment today for the big sis ese foleni. But I'm pretty sure, you know, you're used to this, to remember the love that you've cherished, not only your father, but with your dear beloved husband. So, beselan nei fatar sa mai ia jama ia ese folen, tafab to. Ia e moli ia ona toe mo nga mo na toe a alo faanga. Ia I le pele foi o le tama nga te lea o le o sionali o failangi le folonga. Billy o ua o ina vai ngara usual pes lea I pale ali o vi inga tama ea le na tama ea mai le pale ali o vi inga jam jol pes lea ia o bo joy la ia ma fa nanga foi ia mo ele jo vine ia ringa yaso I was out in love. Tala fatua foi por kala mai al tofine a tau sala matiu io ai mo mai lama fa kai kelela ma ia asi fionga ia io potea por palizaunga ia ona ole asinga hoi ia se ainda vai le atua e ola fia fietana tama solo
Kalau kau fo ia ia so fine ana tele pasilini. Pasi fesolai afu bai. Ia lena si format ko fie. Ia ole paleli o viinga mar peserena mai chama ia. Le sa fatar so mai ia so fine ia ese foleni. Ia vai fo I matoi tomana tu ia u fai langi folonga si ona jama nga tele o si ana tonga. Fa so tas minuto ru te neli July so tasi au tatu ia proclame o le maru tau. O le sika ko pesi. O le so lente nei. O vai ko irungo le penga te fai lang. Ua maku wai fa akumulia mai runga le penga ka fai lang. Fa akumulia mai le au fa nga foi le au fai ula loli. O kiro kwa la ia le ko ni lo ha ku fo lingo la vai nga le ko mo nga wa mai ula loli la tu wa io ko vai ko so le o sio te o mar ia o sio ni sia mar ia le la ma wa fa mai wa mai ai fo ia tu langa fo ia o nga fa primary school fa ko ngora le nga mo wa la o kin kiki io mo wa la o kin kiki le fai longa nga io ofisilia ku ia ayo lupo. Ole hari fai ngare mo mai se o te yama Io mai ayo lupo fakari me so ko me fakari ko so ko o mi ko no Facebook pole hari fai longa. Ia fa mai o fai longa voi dali. Ole ele ai io bau ela o kinki fai longa nga fa mai. Or kanga kare kilela nga lanche aru mai ele aunga. Ele it was not from me. That was from your uncle Ayo Luputia Polu Palizonga. Yeah, congratulations to you, dear niece Mara. Well done. Congratulations that you finally made it, to the ending of your primary school years. So obviously you will enjoy few moments before you started on your another new journey in life. So that will be the secondary studies. So this next song is for you, and obviously PJ is with you. Yeah, fatal for for ile tinang jua. Yeah, le ma fucho mai foi. Yeah, America. Arpesela ngai. Arpesi kwa yale veva. Iyo. E ko manga ko ile basenga ba. Le la tapa mo le afine foi. I can fai ilo kinga, fai ever after. E tango translate upo le pesele nei mo oi. This song especially dedicated to you and for you, and as well as PJ.
si fukumate ko fio le lauso io e kama kuwainga lauso band ia la tau ka se tilo na fa per pensare na fa mai ole besenga valu na fa auto ia ai ole a onga na o mita ia ole pese foi lea o le tau lumanga o a onga foi e fa primary school la sa uni le fa na wa tulunga ile high school ia le la nja fa joy mole joy lo fa anga programa ia i le afine ia mara ia manisi la foi o fa na ia o lo o fa ai wina lo la tau mafai i vasenga tau sanga foi e la i primary school tulanga lua ia ole pese le na tai na tu o to o mara foi ia o tau le tau fai mero ta tau messenger lungo ta tau ko meni fa mo fa nga mani ta tau messenger ia mana tu lo to ma fa wina program ta su mo lua ia ona fa mo tali le se tau tua ai fa pe o le nga mo moli mai ia sau pese moli manga o nga fi po nga lela ai lungo ko meni fa mo moli o le va ve o le alu ka ko meni ka ilo fo i ka vale afile alu lungo motorway po le microwave mai ko mano sa va ve ai o mi mai messenger fa mo le la le tu fine ia Elisabetta asiata ko mai nga po le ale pese le nga e moli mai le so nga fi ala sai mira o 10 minutos tali tula e sur malua ona ole au mai fa kasia lo fa nga nei ai kasi fo ile pese e ko kusa ai tu sa le pese o lo mo mia mai le vaenga le ia e taina tu e tau moli e yo la lo fa nga ia mo mola ole alo fa nga le ana tu ina mai le twaita ia tunga ita ia fa pe le solo so ia Janice apo iliu ia fe moli yo la lo fa nga ole so ato ai le ono su malua tau sanga ole soifua ia ole avionga po le tama ia fa mausili au matangi siona tau afau ia mai le avionga o malia i samo ia la vionga fo ia fa mausili ia o se tasi fo ia o tamali i longa fo i lana tautua ia Samoa nga te lea o fio anga ia wa te lo o pole no fo i lea o le fionga malie o lo i le teibi le nei ia le fionga ia fa mausili au matangi ia le wa atolo na ono se fulu male lua tau sanga i le so a e si la sila i le kangaka lea o ke kalangoa kwai e makua e le karikongu ua ongo se fulu tau sanga o le soifua ia o le tua a fo i lea o le tasi fo i o alo lau i loa le atunu uli taito o fitu po le manu Samoa so fo i lea ia no tise tau a fau ia ka masa sao nga le masa nginga halfback ka tamana pe ka alo ka fo i le wale mai iyo e kami mar ka malo o mo kwa malo o lona tamala ia le vionga fa mausili au matangi ia siona tau a fau le lai a toi le so le ono se furu ma lua tau sango le soifo ia o kama kuwai fo iyo le a golden oldies le manu Samoa ia e masani la fona fio ma ele fionga fa mausili ia manu yelo wa soifua lau fionga ile matua o le ainga sa mali toa lau fionga fa mausili ia o pa ia fo ia awa soldier au fascina ia sunga le mali toa nga te lea o le fio le matua ia fa mausili e fio mai la inga sa ma wala vao le fio nga ile ma wala vao su taitu me se yuli ia e te nanela pau fito le fle mali toa ia ma upu i lau tofa o le fonga le mali toa au matangi ia o le pesena lea nga whakaru sanga ma yeire vaenga lea o le sitama ua sili mo le joy foi la ma o lo faanga o le programa mai a asiata nei ia ma tu mo le joy lo faanga i lo fiong ia o sitama li foi ia a ma fa so e peila vai le un se fulgon tau sanga e se foi le fa alo alo io ia lo fa o le jalo mo oe i le tu fa fu le valo so fu wa tiu tu faiva ma o lo malos ia tu tu ai pe mo ia nga tu tala lei ia a o no o mafio anga mese ia o le tino lona lua lo vanga e fia toi to mana tu ele sama ia foelan ia ua failangi follow ngasion tama ia o le sao tama le nei America ia le foilai mo mo ia ile pesel nei ta fa to atula ia ma say hello to ila ia to fina ia soli nai fa op ai America congratulations once again ia ile to ia langi io le fo i ua fa wina mai fo ia mai a onga maulunga ma lo lava le tawivi ma lo ia le toa ma lo fo i le toa anga esu e ile ata mai wala ngai taua
Pesela nei tam tomo o tau nei na whaataro sanga mai. E mai say happy birthday once again to you, Uncle Famusili, au matangi siona tau whao from all of us. Pua pasafa mai o se tama uasili. So finea Ruby Alex ragazzi leo sui gay ulnai ya le mafuta del programma ragazzi leo aniva mango salima fa bella fionga fa vai di ngango ragazzi lea ole zonga ya petrolia galofa Se for mais a confie e olha, eu fui pensar poa passar io e famoso tama usili ora c'è lo fanga ia amo le fioga famosili anga sai le to mana to foi ia le tuo fine ia volangi ia isiona tama ia kula mai se fasinga ka ko siva io e la fa solo ia ma fofo ia makawa ia nga fikano isi mais Yo, se os que acontece.
mai. So, yuk, boy mai rupi. Kaila lofa, kaila ngalai. Ya, lemu fai kako. Ya, lemu fai kako si Samoa. Si kau sa ini si selengi. Ya, wangai ke mau male mahu ke Amerika. Yuk. Jangan berjuai ya ele sungai yang jaleni. Growling. Boleh dalam faangai cema umah. Meleki. Yuk. Raja Leo Lila tawa far bersau. Yuk. Atemai. Yuk. Kaila ngalai, kaila lofa. Yuk. Acamai. Iya, bibi ka foi le fiang ngau malie. Ia nga kau sa ide foi ska kau selengi se ave ska kau me alofa. Ia ia fianga fa mau sili, dona se foi le so. Tato nula mai chula se furu mane lua. Mana chu, mai al beselea. Ia chu na chu se pa chofa. Ka kau lululi male nga usangi mai le ska nga kiuki. O kama fo I maku kuor kalong. Iyo, sudah pira, tercerolia. Aku kau esi. Oleh toi ina lihat saya kiu. Iya. Tacho we pemaya makan besar ya. Fasi foto spoiler foi. Tacho coba val niaso. Jojo vinenya Ange, iyo. Peya fako akakala mai kuwa Ange. Iyo, ya. Haide mai. Kalau dia Ange ya fa foi lá, ia ala jowe banga le fai mai la lo. Piko mo manu lo ngisi. Kala sakeke. Ya raga che vean. Lo ngisa, chalofa. Lau vionga, el kongo mai pea. Lau vionga ayo lupotea, ngisa, longo. Mas vou esse foleni malah cawe banga mano na pada mafuta mai. Coba cak ya folani. Ya pada cawe iya banga. Happy Father's Day. Iyo. Oleh lolonga sepiai. Walau kau mangongi ya, sepiai. Iya, orang ngau ayo rupo ceh poru pal cau ngasa yang ngaf. Arkai milar ngai. Wasu fafari sukola wo yewo makwai. Ai male akor kemana? Jalo vaya JJ20, sayo.
Ya lena sunga ya solusi Elvis tu ya mar pesel na famai iyo ole pesel nga famai mana tua maya ole pesel nga kami kiki o solusi kwa uku elevisi ngai fa pea o ko amerika nga o ko we se ko elevisi iyo ai foi elevisi ya kami ki ole lio nga mai lauli iyo ya mana tu o mar sai mi ya lululi bang fa chofa ya ira unang fo yo le yaso ya mana chura fo ya wa usile au vela fo fala ya ipoklama fo ya ole chaya ole nei au sau ki me fo sunga ya petelo pe ya ole ulongo mai sunga ya petrolia ya le so mai fo ku ya fa wa tu ta to pas manga ko fo amalanga ka ko pasi ki kere fo yo ngai lo i werin ko ngema ya roko suira pasi ale suia ila loi Huntley ya o Hamilton ya ole ala wasui ko wa ngai istamaki mole tu fa te jere sa mo ile chou sangi mo chou ma futa mai ngor por kalame o chau fai foi ya e longo puili ina fa fi ina lo chou ya lo chou malu ya se o sia vitilia for moana ni se o chou le fa ma futa mai ya fa malu aku per jo fine ya jali wa Galo fatali walang time no see iyo ya alanga le kisau ole au saungi o ke aru ilalo marpasi ai sui merka ko pasi fa world program or kamara ela sau world program merka ko pasi ela saungi o kama kuai ele kama fo kama kuai au leva se illa isengi ele ia se la isengi o se uso ia pe kero li afa pea ole ave masau de ai ele ise ia foi fa pea ave ona le ai ele ise ia foi le senge fa pea ua la bea ise pasi le ai nga mafua o nga se ino nga le senge ole tu mutele wana pasi se iso o lava se aso wa se ile le senge awana ngor malanga le ave ko ngor malanga kamiru wa complaina o nga wa kaule o nga ke ngeki makamakia o nga como ngor pasir kamaro ki nga pas a vieta tonu la chala eva mai lai ngor kamaro lai lang pokala mo leuli yele na sa mo se ngana pa pamle chau chamali ilo fa fanga le ya so matua tu ina po chora chau chai ai luka re sami le chelo jaimi ya afu se fa so tu nga mal vo in cham fai fo ilam changa le ai ele o ia lau bua cham fainga ele ya fo ile matapia ile monga manaya iyo e sa fo ile asiata ona fa tunuina le to famre fo changa o le changa je lo fo e o lo ku fa am fo tua iyo e la ia SHOW Mon malango ya no ton lango le fo ia le fo longa o tatu wanga i vai ka ur ma lu mra fe jafo yelna afa fo le tau mali ilo fa fonga ia ile fa lo ino lo suafa malia fe no lo finanga langa ale fa nga mai le fa ilonga ia ile si suafa e fa tala ia ka uma ia ile si suafa ia ile ia fa penga fa mangalo mai le wona ia ka ko e fa kaya o ngalo sa maru jayao arfa ita fo momo lo fa langa le tua ka ko fa ma vai la il pese yang fa ko sang me al jofine ia rupi Alex ngaf ko amaka la u program ia elangan karsang bai ko ko fa fa umala ngau sungai bau cha ilongoi pule la ori fi fa ya ku sungai bau cha ilongoi pule ia si o ko sila ia iyo si o ko sila ia la story mali ia si o so ai kurikuli makai mai pole har nga or ia lina cha tu fa mavaila ile pe ser sungai bau cha ilongoi pule fa yo la ka ko mavaila ngai yaso mga kuwa maya o ilo opor lo fa tu mo jo sa mo la tu pele lo fa tu mri mai ia mar choi firo ia fo i mar chau chonga fa chai chele mar chau boinga iyo dengar kami kia tai kami dengar ngori si kami kia sama. Who knows?
Ia le na ele loa pe ke o fikiska ko laki kaya ko i ia sa uia ka fa ko fa ta to fi vai fo ia la ma tawe ya lola sala iva ya koko makanya si fongor isoa Uso ya ayo lupa tia Victor orang isinya rawi loa sama hiu si lebar sengai mon foi ngalo ia se vai ngalo foi no bisi tia u ia ai ole ava alwa tu sei bile nei ia o wanu e lola ia lea ke o ku fasi o minu o nei ngalo le fai lo mai ele sunga li pule minu te lo tonu ia mai le so frai le nei ole amatai le happy hour ia happy hour al jato for fafia le Paradise Night Club aso frai nei am te real happy hour of your life ole happy ama tamai lava ia i le tula so ko kilo kula fai o sai mai nga le kula le ama kai nga yo fai minute ole ale kai mi ama tamai le valu se pa ia le tula suma lo po valu le via fi se pa ia suma lo po as really happy hour o mai ka ko happy nga okay ia le na
Mm.